Croeso chi yma i'r Gell unwaith eto ar ddiwrnod newydd. Ac yn wir, tydi ddim jyst yn ddiwrnod newydd, mae'n wythnos efo rheolau newydd yn tydi, i ni i'w dilyn. Falle gallai rhywun dweud fod yna ryddid newydd y gallwn ni i fwynhau yr wythnos hon. Mae rheolau am ble cawn ni fynd yn llacio dros y penwythnos yng Ngogledd Iwerddon ac yn Lloegr fe agorwyd y tafarndai a'r bwytau. Ac er nad ydy hynny wedi digwydd yng Nghymru, bellach does dim rhaid i ni yma aros o fewn yn 5 milltir lleol. Mae modd i ddau gartref greu swigen lle caiff pobl ddod at ei gilydd ac cawn deithio pa bellter bynnag yr ydyn ni'n ei ddymuno. Felly mae yna deidiau neiniau dwi'n ymwybodol ohonyn nhw yn paratoi i deithio ar draws gwlad i gael gweld i teulu. Fwy all beidio a chydlawanhau efo nhw yn y cyfle maen nhw'n ei gael gael gweld i hanwyliad. Dwi'n ymwybodol o un cwpl yn gweld i hwyrus fach am y tro cyntaf, a bydd hynny'n llawenydd mawr, dwi'n siŵr. Eraill yn paratoi i gael mentro i gerdded y mynyddoedd, neu i grwydro llwybrau'r arfordiroedd, a mwynhau'r hawl i grwydro. Ond mae rhyddhau rheolau hefyd yn codi rhai cwestiynau i ni. Mae'r ffaith yn bod ni'n cael gwneud rhywbeth, neu hyd yn oed yn gallu gwneud rhywbeth, yn gorfodi feddwl, ydy hi'n ddoeth i gymryd mantais llawn ar yn hawliau newydd. Da ni gyd yn cofio'r golygfeydd o dreithau Lloegr, lle gwpl o wythnosau nôl, pan fanteisiodd rhai ar yr hawl i fynd i lan y môr, neu'r dorf yn gwthio i gael mewn i ryw siop oedd yn agor am y tro cyntaf. Wel, fe ofnwyd fod perygl o gael speic yn yr achosion o Covid-19 yn dweud. Y penwythnos ath heibio, bod llawer yn ofalus wrth fentro allan, a bod y tafarndai a'r bwytau yn Lloegr wedi cymryd gofal mawr wrth baratoi ar gyfer croesawu pobl. Eto mi oedd yna rai wedi creu trafferth wrth fynd dros ben llestri yn mwynhau i rhyddid newydd yn dweud. Mae rhyddid yn golygu cyfrifoldeb. Mi olson ni'r prif weinidog Boris Johnson yn cael ei roi mewn lle reit anghyfforddus pan oedd yn cyhoeddi'r newidiadau yn Lloegr. Fe ofynnwyd iddo pam y dylai bobl gadw at y cyfarwyddiadau newydd pan oedd ei gyfaill agos Dominic Cummings wedi dehongli'r rheolau mewn ffordd i'w siwtio'i hunan. A'i dad hyd yn oed wedi anwybyddu cyfarwyddiadau y Llywodraeth a teithio ar wyliau i Wlad Groeg. Rwan, fydden ni ddim yn disgwyl i'r prif weinidog wneud sylw am yr hyn nath i deulu a'i ffrindiau. Ond oedd hi'n neud hi'n anodd iddo braidd i ofyn i bawb ymddwyn yn gyfrifol. Mae'r Beibl yn rhoi cyngor call i ni fan yma. Mi ddydodd yr apostol Paul, mae pob peth yn gyfreithlon, meddwch, ond nid yw popeth lles. Wrth i bobl yng Nghorynth oedd wedi arfer addoli'r diwiau Groegaidd mewn demlau yno, wrth iddyn nhw ddod i gredu yng Nghrist, roedden nhw am ymddieithrio oddi wrth yr hen fywyd. Oedden nhw ddim am unrhyw beth i wneud efo'r gau y ddiwiau. A mi oedd hynny yn cynnwys peidio bwyta cig oedd wedi aberthu i eilunod. Roedd rhai yn ofni rywsut y byddai bwyta'r cig hwn yn ei heintio nhw. A mi oedd rhan fwyaf o'r cig oedd ar gael werth yn y marchnadoedd eisoes wedi cael ei aberthu i eilunod ac yn cael ei werthu godi pres i'r rhai oedd yn y demlau yma. A oedd hyn yn broblem, achos oedd yna rai eraill oedd wedi gweld, wel, di'r eilunod, ma'n ddim byd, jyst rhyw ddelw wedi wneud o bren neu o garreg neu o aer. Dion ddim byd os na am grym ynddo fo. Ac felly, di'r cig ddim yn mynd i'n heitio ni, felly oedden nhw am fyny'r hawl i fita beth bynnag oedden nhw isio. Mae Paul yn dweud, wel, oes, mae gynnwch chi'r hawl wrth gwrs. Ond meddyliwch am yr effaith mae beth ych chi'n neud yn ei gael ar eraill. Dwi'n gofyn i chi ystyried nid eich cydwybod chi, ond beth am gydwybod y rhai sy'n dal i gredu fod bwyta'r cig hwn yn mynd i'w heintio nhw. Nid dyna'r egwyddor yn yr ysgrythur. Rhaid i ni ystyried pobl eraill. Arwydd o gymdeithas heb gydwybod
ydy'r hyn sy'n cael ei ddeud am Israel ar ddiwedd cyfnod y barnwyr. Roedd pob un yn gwneud yr hyn oedd yn iawn yn ei olwg ei hun. A da ni'n byw mewn cymdeithas, wel, lle da ni'n mewn peryg o fod felly yn dydyn ni. Mae hawliau'r unigolyn wedi cael eu bwysleisio i'w chlaw yn cyfrifoldeb tuag at yn gilydd. Tybed nad ydy'r cyfnod diweddar wedi gwneud i ni feddwl, nid yn unig amdano ni'n hunain, ond am ddiogelwch eraill, yr henoed, y bregus i iechyd, y plant wrth iddyn nhw ddychwelyd i'r ysgolion, y gweithwyr iechyd yn enwedig y rhai o dras Asiaidd. Wrth gwrs, mae yna un ddaru osod i hawliau heibio yn llwyr mwyn eraill. Ddo yn yr eglwys fe gawson ni yn cyfarfod mi nos ddathlu swper yr arglwydd. Pryd da ni cyflawni ar hyn, ofynodd Iesu ni i'w wneud, i gofio amdano fo. Gnewch hyn coffa amdanof, oedd i eiriau wrth y disgyblion, torwch y bara, i gofio am horff yn cael ei ddryllio eich mwyn chi. Yfwch y gwyn, i gofio fy ngwaed yn cael ei dywallt yn aberth, i dalu iawn am eich beie a cuddio'ch beie chi bob un ohonyn nhw am byth. I fod o yn dduw anfeidrol, yn deilwng o fawl angylion y seraffiaid yn y nef. Eto fe roddodd heibio ei hawliau a dod fel dyn, a hyd yn oed rhoi heibio ei hawl i fyw, ei hawl i fod yn ymwybodol o bresenoldeb i dad ar y groes, wrth iddo gael ei gondemnio'n anheg gan ei bobl ei hun, a'i draddodi farwolaeth gan Peilat. Car dy gymydog fel ti dy hun yw gofynion cyfraith Duw, ond fe garodd Crist i elynion. Nath o ystyried yn hangen ni, fy angen i. Allu gadewch chi'n unne, wrth i ni fwynhau'n rhyddid newydd, fod yn ystyriol o'n cymdogion wrth i ni fentro allan. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni'n diolch i ti, yn bod ni'n gweld pethau'n gwella yn yn gwlad ni. Da ni'n llawenhau o ddewn tad wrth feddwl am deuluoedd yn cael gweld ei gilydd. Da ni'n llawenhau o ddewn tad am gael teimlo bod y marwolaethau yn mynd i lawr a bod yr afiechyd yma rywsut yn cael ei reoli. Ond o arglwydd, wrth i ni feddwl am y cyfle i wneud gwahanol bethau, paid â gadael i ni fod yn anystyriol o'n gilydd. Helpa ni gofio yr un ddoth o'r nef, dy fab annwyl, oedd yn ogyfywch a thyd y hunan, yn un Duw gyda'r tad a'r ysbryd glân, yn dod i'n plith yn mwyn ni, yn diosg i hawliau un wrth un, ac yn y diwedd ar y groes yn mentroi'r tywyllwch yn nhw, lle oedd o ddim hyd yn oed gallu teimlo na phrofi dy bresenoldeb di. Arglwydd, helpa ni i fod fel Crist. Helpa ni garu'n cymydog, a maddau ni pan da ni'n methu gwneud hynny. A gad i'r diwrnod heddiw fod yn ddiwrnod o lawenydd, yn ddiwrnod o fendith, yn ddiwrnod o ddiwn tad lle da ni'n gallu diolch i ti am dy holl ddaioni. Amen. Wel, cymwch ofal, a gewch dan fendith y nef.